Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, nɛr malä kɛ nhiam wëë kä naath diaal kɔn ti liɛŋ kä ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ jɔw mi bi kɔn a liŋ. Tëëkɛ jɔw mi ca lat ɛ ja̱a̱ŋ, ci kɛn Nuääri kɛn kɛ gɔany ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ raandiɛn mi ca näk. Rɛy wec kä Lake State, ɛ jɛn banɛ ruac thi̱n ɔ, kä ca kɛ mac ɣɔk ti ŋuan, ban jɔw mi ban jɛ kuɛn kɛɛl. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛn wä jɛn derɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kä channel ɛmɛ, kä derɛ notification bell derɛ ja tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, kä derɛ duɔr gɔr i̱ bä, kɛ kɔr kɛ mi ci ruac, ci jɛ liŋ, la wä derɛ ya comment kɛ thuŋ naath. Ban jɔmɛ ban jɛ kuɛn gɔaa kɛ duɔ̱p dan derɛ wä lɔcdan kɛ jɛ, ɛnɔnɔ. Jɔw bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɔw ca lat, wanɛnɛ, ci ja̱a̱ŋ tin te kä Lake State ci kɛn jɛ lat ɛn ɣöö ca raandiɛn kɛl ca jɛ näk, kä ca ɣɔ̱kiɛn ca kɛ pec, kɛn ɣɔ̱k tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣɔ̱k ti ŋuan. Ɛnɔnɔ, ban jɔmɛ ban jɛ liŋ kɛ gua̱th dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ kɛ gɔaa banɛ mɛn dan tuɔɔk banɛ jɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö ɛŋu pɛc kɛ ɣɔ̱kiɛn ɔ kiɛ ɛŋu mi cɔɔdɛ la dɔnɛ. Ɛnɔ, go̱r jɛn ɣöö bi kɔn rɔ dan pal piny kɛ liɛŋdɛ. Kɛn kɔn wä nhiam ɛn walɛ cäŋ kä 11 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Banɛ mi da̱a̱n tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ jɛ liŋ. Go̱r kɔn wä dee kɔn ti diaal kɔn tuɔɔk dee kɔn ka liŋ a gɔaa. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat wä tëëkɛ nɛy ti ci ben kä Unity State, kä ci kɛn raan wut ja̱ŋ ci kɛn ɛ näk, kä cikɛ ɣɔ̱k, ci kɛn kɛ kual kiɛ ci kɛn kɛ pec kä Yirol East. Nɔmɔ wi̱c ja̱a̱ni kiɛ dhɔr ja̱a̱ni kɛ duɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Wa authorities in Lake State have said that armed criminals suspected to be from neighboring Unity State Panyijiar County attacked Adior village in Yirol East County on Saturday and killed one man and raided five cows. Kɛn tëëkɛ ram mi ci wä rɛy wecdiɛn ɛn wi̱nɛ mi, cɛ wä kä Adior, wecɛ cɔal kä Adior. Ɛnɔ, kä East County, kä ci ram kɛl kɛ nɛy ti ŋuan kɛ jɔw raan ci kɛn lat cɛ jiɛn kɛ nɛy tɔ̱ jiɛn kɛ Unity State. Ci kɛn wä kä Yirol East County kɛn wi̱nɛ mi, ɛnɔ kɛ cäŋ Kuɔth, cu kɛn ram kɛl, cu kɛn ɛ näk kä cu kɛn ɣɔk ti cop kɛ dhieec, cu kɛn kɛ naŋ. Ala ca ɣɔk ti cop kɛ dhieec ca kɛ ka̱n kɛ kɛ. Kɛn nɛnɛ. Kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy ti la ben ciaŋ bikɛ jiɛn kä Panyijiar bikɛ ben rɛy wec, kä Yirol East County, ɛnɔ, la kɛn ɛ ben gua̱a̱th ɛmɔ, bikɛ naath bi kɛn kɛ ben, bi kɛn kuakiɛn ben mac, kɛ jɔw raan ci kɛn ɛ lat. Kɛn ci nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ ben kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ, ci kɛn ciek kɛnɛ cɔwdɛ, ci kɛn kɛ kɛp, ɛnɔ, kä cu kɛn kɛ naŋ wakɛ kɔrɛ, cu kɛn cɔw ciek cu kɛn näk kä cu kɛn ciek ɛmɔ cu kɛn ɛ wä lony. Cu ciek ɛmɔ cu kulɛ jiɛɛn cu kulɛ loc rɛy wec ja̱a̱ni. Kɛn i̱ ci Nuäärä tɔ̱ cikɛ ɣɔ̱k, ti cop kɛ dhieec ci kɛn kɛ naŋ kɛ ro̱diɛn. Ɛnɔnɔ, duundɛ ɣɔ̱k kɛn kɛn ciek ɛmɔ kɛn kɛn ɛ näk, ɛnɔ kä Adior village. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cu Nuäärä tɔ̱ cu kɛn nyieny, kɛ nɛy ti tɔt, ti la ja̱a̱ŋ. Ɛnɔnɔ kä jɛn, wecɛ cɔal kɛ mɔ Adior, ɛnɔnɔ. Duundɛ ɣöö thilɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni, ti ca muc kɛ buɔ̱ɔ̱t, kɛ jɔw raan ci kɛn lat. Ɛ jɛn ɛn gua̱th ɛmɔ cu puɔlithni cukɛ riŋ, kɛnɛ SSPDF cu kɛn wä gua̱th raan ci riɛk mɔ yɛ tuɔɔk thi̱n ŋäc kɔnɛ. Dee ni ja̱a̱ni kɛn diaal kɛ SSPDF, South Sudan People Defense Force, you know. Wa cu kɛn wä thi̱n, ɛnɔ, kä cu kɛn mec ti tɔc kɛn kɛ wee, cu kɛn kɛ wä duec, you know. Kɛn kɛ gua̱th ɛmɔ tëëkɛ ram kɛl mi ci kɛn ɛ kɛp, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci tuɔɔk. Kɛn no injuries were reported, but the police on the ground managed to chase away some of the criminal and apparent other who will be held accountable. Kɛn tëëkɛ nɛy ti kɛn kɛ kɛp, ci kɛn Nuääri, ci kɛn kɛ kɛp, kɛn Nuäärä tɔ̱, ɛnɔ, kɛn nɛy ti kɔn tin la ja̱a̱ŋ Yirol East County. Kä bi kumɛ bɛ kɛ thiec. But thilɛ thur mi ci kɛn ɛ kulɛ ŋun gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee kulɛ nyuɔ̱th yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p rany kɛn lat kɛ jɛn ɣöö ci kɛn Nuäär mɔ ci kɛn ɛ kɛp. Kiɛ ci kɛn Nuäär rɔy kɛn ɛ kɛp ti bi kɛn kɛ thiec jɔni kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ thiec kɛ jɛ. You know. Kɛn nɛnɛ, kɛn ɛ kumɛ, gua̱a̱th dee na derɛ kɛ ga̱a̱ŋ mɛn kuakiɛn. Kɛn cɔl ni Commissioner of Panyijiar County to continue cooperating and deal with criminal from his side. Minister Koji added. Minister Koji mɛn ɛ ji̱ ramdan la kuäär, Yirol East County. Ku ramdan la kuäär Panyijiar County ku jɛ lɛ jiök ɛn ɣöö dee nɛɛku tin kɔn tin ca nɛɛkä ben ma̱k nɔ deri kɛ la lär. Kiɛ deri kɛ kɛp kɛ jɔwdan cɛ lac. Jɛn ɛn täämɛ ci wecda cɛ nyɔk mi loc ɛ gɔɔy kɛ mɛth cɛ ci kɛ ta̱a̱ yetdan, jɛn ci nɛy ti kɔn ti la dec ni SSPDF. Ɛnɔnɔ cikɛ ben, kɛn gua̱a̱th ɛn bä, jɛn naath thi̱n kɛ ɣöö ba ɣɔ̱k tɔ̱tɔ̱ tin ca naŋ rɛy wi̱c kä Unity State, ɛnɔ dee kɛ luɔ̱c jɔk kä Lake State kɛ jɔwdan ɛn cɛ lat kɛ ɣöö kɔn kɛ ji̱ Panyijiar kiɛ ji̱ Unity State ti nɛy kä maar ni wän, maar mi ci nɛy yiath piny. A maar nɔmɔ, ci nɛy la̱t ni wal ni kɛ ruɔ̱n 2021 in ɣöö ca ɣɔ̱k cakɛ diaal kual kɛ kam ni kɔ, kä ci nɛy rɔɔda diaal näk kam ni kɔ. Ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn a lat. Kɛ lat dan ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛn the commissioner of Yirol East County is currently in Adior Payam to make sure the situation is under control and the criminal are dealt with. Kɛn cɛ wee rɛy wec in wi̱nɛ mi kä Adior Payam kɛ ɣöö ba ram, ba nɛy ti kɔn in ca kɛp ti la Nuääri, tin cɔl kɛn ɣöö kɛn kɛ criminal ba kɛ kɛp kä ba kɛ thiec ɛnɔnɔ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci kɛn lat ni mɔni. Ram dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ala Gabriel Magok Bol, ram dan la commissioner of Panyijiar County. Cɛ acknowledge ɣöö nɛnɛ, cattle raiding between his county and Lake State did happen. Ɛn ɣöö la ɣɔ̱k la ka naŋ kɛ la thuɔ̱k kamda kɔn, kɛ Ja̱a̱ŋ, la kam Nuääri kɛ Ja̱a̱ŋ, kɛ kui̱c ɛmɔ, ba jɛ rialikä kɛ jɔwdan cɛ lat. Ci kɛn ruac kɛ ta̱a̱dan ci kɛn mal ci kɛn lat kamdiɛn kam Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuääri, kɛ jɔw mɔni. Mi guic kɔn gua̱a̱th ɛmɛ tin kɔn la lat kɛ ni ciaŋ ɛ Ja̱a̱ŋ, la mi cikɛ ɣɔ̱k ci kɛn kɛ kual ci kɛn ka report kä ci kɛn ka lat ca jaak go̱r kɛn ɣöö ba jɛ liŋ. Ɛn yɔ mi ca kɛn, dɔ̱ŋ ca nyiŋkiɛn la wä ka̱n nɔni, kɛ jɔw liŋ yɛn gua̱a̱th ɛmɛ bekɛ ben nhial gɔny kɛn Nuääri kɛ ta̱a̱dan ca liŋ jɛn ɣöö ca wut ca jɛ näk ca ciekdɛ ca jɛ päl wee. Ti diaal a ti kɛ ti lɛn ni ciaŋ. Ɛnɔnɔ. A ci mi ruac kɔn a tämɛ ŋäc kɔn ɛ Unity State ca jɛ ɣɔn ɛn ba state of emergency ba jɛ lat ɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ Nuäär ɛn kɔn tin ten wi̱nɛ mi tin te tetkiɛn kɛ mɛc, bɛ kɛ kɛp ɛnɔnɔ, kiɛ bɛ tin muɔth muɔth tin tetkiɛn te dee kɛ rin gaŋ kɛ kɛ, bɛ kɛ woc. Dee kɔn kul ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ mi mec Nuääri mi wakä kɛp, jɛn wut cɔal mɛ Kiir cikɛ lat tuɔɔk ɛni, ɛnɔ, ka̱pdiɛn ɛ riɛk kä ji̱ Unity State. Ko kɛnɛ diaal a ti cɔal ɛ Ja̱a̱ŋ dee ŋäc kɔn ɛn ɣöö thar ɛn cɛ rɛ wi̱diɛn, ko cäŋ ci kɔn ku wee, okay, kuan ɛ kɛp ci kɔn rɔ ku lua̱r kɛ naŋ, kuak kɔ cɛ thuɔ̱k. Run dee yɛn mɛ diɛn dee yɛn liŋ ɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛ näk ce̱tkɛ jiök, kɛ ŋäc kɔn mi naan lɛ rɔɔdɛ. Ja̱a̱ŋ ci kɛn diɛɛr. Mi ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cia thil mi ti tet kädun, ɛ jɛn lät Kiir bä ɣän tämɛ. Kä Kiir mi kuɔn näk ni nɛy Nuääri mɔ Nuääri ti thil mec ti tet ni kiɛn. Mi kuɔ kɛ näk ɛ lɔr ɛ baaŋ, ɛ thilɛ mi lɛ rɔɔdɛ, you know, mi ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee Nuäär dee kɛ näk kɛ jɛ. Mi bo̱kɛ kɛ mɔni ni kɛ mec ti di̱t, ni kɛ riɛn nhiali, jäkä di̱c ni kɛ diaal rɛy wec ɛnan ti Nuäär tekɛ thi̱n. Ɛ duɔ̱ɔ̱pidiɛn dee rɛ mal dee rɛ jɛ kul nööŋ kɛ jɛ. Thilɛ mal mi bi Kiir ɛ nööŋ. Min gɔaa ɣöö dɔ̱ŋ mi dee nɛy ti kɔn la Nuäär kä ro̱diɛn. Dee kɛn ro̱diɛn rialikä la ro̱diɛn ɣöö ci kɛn nhɔk ɛn ɣöö bi mal ben kam ni kɛn mɛn nhiam. Ɣöö dee dhɔr ɛmɔ dee a nyuurɛ kä ruaadɛ mi ka̱p kɛ mɛc. Ɛ nyɔk thilɛ mɛc ɛ kɛp kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ŋot wec tëë rɛy rɔɔli. Tëë kua̱r di̱t tëë rɛy yieenä. Tëë kɛ mal mi no̱o̱ŋ ɛn Kiir Mayardit cɛ bi min tuɔɔk. Thilɛ party kɛl mi dee wec kɛɛliw dee jɛ yɛr kä ŋɛc jɛn ɣöö wä nakä kui̱ny kua̱ri. Kɛ ɣöö ilɛ go̱r nɔ bɛ jɛ control kɛɛliw thil ram mi mɔ bi tekɛ rien bɛ lar. You know, nɛmɛni ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö bɛ ti ŋuan luŋ bɛ kɛ ya̱r kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Jɔw mɛ jɛn jɔw raan ɛ go̱r dee nyuak kɛ kɔn kɛɛl, jɛn nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, kä cu jɛ pär wec jɛn ɣöö jɛn bi car bɛ jak kui̱ny piny gua̱a̱th ɛmɔ. Jɔw mɛ jɛn an dee nyuak yɛ kɛɛl bia te mal.